Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ndifuna ke baphulaphula ke sizame ke sixoxe ke ngale match namhlanje phakathi ke kweKaizer Chiefs kunye neqela ke leOrlando Pirates. Niyayikhumbula into yokubana ke ibethiwe phaa iKaizer Chiefs, ibethwa phaa ngo-3-0, ibethwa phaa liqela ke leOrlando Pirates. Baphulaphula kumnandanga, ndifuna uxoka naba namandla. Iba ukhona umphulaphula nesolution ukuthi nasi isisombululo iKaizer Chiefs ingakwazi into yokubana ke kulunge. Nam ndingamsapota lo mphulaphuli. Kubuhlungu amaphaphu, kudala sithetha sicima koze kulunga kude kulunge baphulaphuli, futhi ke nam ngoku ndapha ndiphelelwa ngamandla. Into eyenzeka abaphulaphuli neba ndithi ndiphelelwa ngamandla kukujonga imeko yeKaizer Chiefs kusukela oko idlala, ngoba yazi ndinento ethi apha kum ngaphakathi. uMr Nabi wayibetha Orlando Pirates kwifinal kaNedbank Cup, futhi kwaku-league match before ifinal wayeyileqa kakhulu iPirates uNabi, and iKaizer Chiefs phaa yaskora kuqala korulilepo. Yayirayithi iKaizer Chiefs kulaa xesha likaNabi. Andiyazi ukuthi kwenzekala ntoni kwiKaizer Chiefs, and laa nto iyakuxela into yokubana aba baqeqeshi babini babini bakhowutsha iKaizer Chiefs abanamava abaphulaphuli, futhi ke ayingobaqeqeshi. And ndilindile nayiphi na i-decision ngoku engathathwa imanagement eKaizer Chiefs enothi iyabakhulula. Angeze ndikhale, ngoba balinikezwe ithuba lokutshintsha izinto, abakwazi. Ungandixela into yokubana ngathi kuzothi ga ngoku i-starting line-up abakabi naso, and benganaso nje baya kwimatch enkulu iderby, abaya kwiderby bengana-plans. Kusho ukuthi iKaizer Chiefs kange nayo laa nto kuthiwa yi-game plan baphulaphula, ivele nje yasukuma yangqala kwiderby. Hayi, iPirates iyiklasile iKaizer Chiefs, loo nto leyo ke ayifuna obalekelwa. Hayi, iyiklasile kakhulu, and ndinento ethi ngaphakathi entliziyweni ikusingathi iKaizer Chiefs yona ngoku i-out kwiitimu ezingathathi league. Andiqondi uba ngoku ingaba sabalwa kwiitimu ezingathathi league iKaizer Chiefs. Ndithe ndathi xa ndithetha kwividiyo yokuqala ndathi kwimatch ibiphakathi evekini ibiziimpendulo zederby. Awukwazi ukusuka noNkosi Ndiphile Ngcobo umntu kangakunike kwanto kwimatch ubuyidlala phakathi evekini ngolwesibini uzostarta ngaye igame yederby. Yenye nje yemibuzo endizibuza uba kwenzeka ntoni ngoba abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs. Ewe ke somnikile wastarta, nawo kuyafeyila i-first half sephakathi, yambona ukuthi ngeke uNkosi Ndiphile Ngcobo akakhombayini noMabuya, and uMabuya uyedwa kwesizwe. Kutheni kwakhawuleze njengomqeqeshi ilehlo lakho libe bukhali, ukhawuleze umkhuphe ulungise into yokubana uMabuya makube nendoda azoncedisana apha phakathi esiswini. Akuncedanga nto xa iOrlando Pirates igaleleka njengemvula kaNoah, uthi wena uzoncedisa uMabuya nomntu ozoba yi-ball player. Uyambulala, umsebenzi onzima omkhulu. Bekumele uba ngumnikeza indoda azoxhathisa nayo esiswini uMabuya, then emveni koko uyazi ukubana utshintsha apha emacaleni. Kangoba mna ndinento ethi ingaba na le ndodanyana kwalilepo yasayina i-contract ethi uba ndifake kwi-starting 11 andiphume, andikhutshwa. Uba ndinike nje iskimu andisakwazi ukundikhupha, ngoba uLilepo akakhutshwa iKaizer Chiefs, and akakhutshwa ngabaqeqeshi beKaizer Chiefs. Noba kasabonakali, noba kasaperformi, akakhutshwa. Umzekelo kule derby akangaperform uLilepo phaa. Ndothuka into yokubana mna ugqibe kwayimatch uLilepo bendimane ndikhuza kubantu abacakwana, ndimane ndibuza uba hayibo uLilepo sekhona egamini, ngoba akangabonakali zisuka, and ubona ke into yokubana uLilepo akazuyinikeza nto iKaizer Chiefs zisuka. Andifuni ke baphulaphula ngathi ke sizogxeka abadlali, ngoba sibazi ixinzelelo mhlambi ababhekene nalo kubaqeqesha ababini beKaizer Chiefs. Kodwa into ebalulekileyo uyambona umdlali akaperformi, bokumele uba ngoku uyamkhupha, uyazama ufaka omnye umdlali, ngoba ukulibazisa uVele Bhayi, ukulibazisa uBatman
ukulibazisa abadlali bekumele banceda iKaizer Chiefs ngela xesha iKaizer Chiefs idinga uncedo. Ndiqinisekile ke lilona thuna bazigrumbele bona abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs. Ngoba asikho isidingo sokubana ke bangabasebenzisi uVelebhayi noBatman, asikho isidingo. Uyambona uVelebhayi ngento kubana unxanelwe ukunceda iKaizer Chiefs xa ufakwa ngexesha lenzima apho iKaizer Chiefs ijongene nobunzima khona. And ke ngoku sibuye ke baphulaphula sibheke ku-goalkeeper bekhipha namhlanje. Now ndixolela nani nobana niziveza ke ndawo nebone kuzo eziyimpazamo. Singene kuBruce Vuma. uBruce Vuma hayi mina ndifuna ukuthi iKaizer Chiefs simohlolile. Hayi majule etawula umfana omdala uhlulakele iKaizer Chiefs futhi ke leyo into ayifuni noba ifihlwa. Uhlulakele uBruce Vuma iKaizer Chiefs and iKaizer Chiefs emnikezela ithuba. Una 30 years uBruce Vuma okanye ngapha ko 30 years iminyaka and une seasons yi10 kuKaizer Chiefs uqalise 11 ngoku akakabe nguye kwa number 1 goalkeeper eKaizer Chiefs usengunumber 2 and usalwela uba ngunumber 1 goalkeeper eKaizer Chiefs othi naye bokumele bakundawo ahleli kunenhloni. Ngoba bonke ama-goalkeeper bapha bafike khona uKaizer Chiefs kodwa akho nto ibonakala into yokubana angaze abe ngunumber 1 goalkeeper uBruce Vuma. Loo nto yaxela into yokubana ke ngomnye wabantu ke abenze iKaizer Chiefs into yokubana ke ibe ayiperforme namhlanje and njengoba ingaperformanga iKaizer Chiefs namhlanje ndinento ethi abantu abaninzi ndibavileke xa bebuzwa bone nje bababone starting lineup babona into yokubana ukhipha uBruce Vuma aphela amathembe ebantwini. Naye mele uBruce Vuma kuloo ndawo ahleli kuye azibuze umbuzo okubana ingaba ugcinuleni pha uKaizer Chiefs ngoba ekugqibeleni umsebenzi wakhe awukho baphulaphula. Sidlule ke lapho kuye ke uBruce Vuma ufuna ubonisa mna iproblem yeKaizer Chiefs apha ikhoyo ikwi-players ezithile iphinde bepha ukucoacha ko-coach beKaizer Chiefs igqithiye ku-management yeKaizer Chiefs ngoba i-management yeKaizer Chiefs nayo asizuyishiya ngaphandle ikhona kulento and nayo imele iphendule akuziphendula abaqeqeshi bodwa kungaziphendula abadlali bodwa ne-management yeKaizer Chiefs inayo into ongathi ayibaxabisanga abalandeli beqela leKaizer Chiefs. And imele izibuze umbuzo ku-management yeKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ke ibisoloko iyona team igcwalelwayo ngabalandeli kwimatch nematch ezidlalayo kodwa uzothi gango iKaizer Chiefs ayisagcwalela abalandeli and abalandeli beqela leKaizer Chiefs basazi-attend imatch. And iKaizer Chiefs biqala ngokuba nabalandeli abaninzi kuba kudlala iderby nize niyiqwalasele lento ke baphulaphula emveni kwederby xa iKaizer Chiefs iya eThekwini iyodlala eRichards Bay nize nijonge abalandeli babangakanani beKaizer Chiefs nibuye niyoqwalasela xa kudlala iOrlando Pirates nijonge abalandeli beOrlando Pirates abakhona xa kudlala iOrlando Pirates. Now ufumanise into yokubana ke eyona team ngoku igcwalelwayo ngabalandeli kwezi match njengoba kuvulwe ngoJanuwari yiOrlando Pirates. Yona nto mele i-management eKaizer Chiefs zibuze umbuzo uba kutheni na abalandeli beqela leKaizer Chiefs besengasaphumi ngobuninzi babo babheke kwi-games. Ingoba iKaizer Chiefs ayibanikezi mdla ayibakhuthazi. Ingoba iKaizer Chiefs ayibahloniphi abalandeli bayo. Ndifuna abaphulaphula ke singene ke sishukuxe le meko eKaizer Chiefs sike siyithethe lowo nalowo umlandeli aveze into ayibona into yokubana yiyona nto ichana iKaizer Chiefs hleze ezinye ndizilibele nam kodwa esendizibalile ndicinga uba zizo ezibetha iKaizer Chiefs kakhulu baphulaphula. Oko kwahamba umlumzana uNabi abaqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs zange baphinde bayise kwi-direction e-right iKaizer Chiefs. Kuzothi ga ngoku asiyazi isystem edlalwa yiKaizer Chiefs, asiyazi i-performance yeKaizer Chiefs. Kuzothi ga ngoku yiyona nto ibalulekile ke baphulaphula into yokubana ke xa sizawuthetha ngale game namhlanje lo nalo avele neyakhe indlela ayibone ngayo but sawukwazi into yokubana ke sihloniphaneni ngoba ibhola asiyiboni ngokufanayo. Ndifuna ke sike singene ngobuninzi bethu sike sishukuxe le meko yale game Orlando Pirates ke neqela leKaizer Chiefs ke lo 3-0 lo noko sisilonda
andiqondi bukhona umlandeli weqela leKaizer Chiefs ke oyamkele le meko yanamhlanje. Idlulile Orlando Pirates ngoku ikunumber 1 eligeni, kulandela Sundowns, kulandela iqela ke laseKhukhune beyiKaizer Chiefs number 4. Awufana ucinga iKaizer Chiefs isabambe la 30 points yayibambile. And xa sijonga izinto andiqondi into kubani iKaizer Chiefs ke ingakwazi uyofika kunumber 1 ngale performance kuyo uzothi ga ngoku. Ubona ibody language yakhe uNkosi Ndiphile Ngcobo iyakuxela into kubana andisekho kule team, ndi out. Ujonga ibody language yakhe umfana omdala ikuxela yonke into kubana andisekho apha, but uyaqhubeleka lo muntu lo uyamgcina into kubana makuphele first half. Zininzi izinto ezenzekileyo kula match ekangezibe right nje. Center back eKaizer Chiefs uMiguel Quineka kangabe performance le right. I-right back eKaizer Chiefs uMonyane bebemnikeza umsebenzi omnzima kakhulu omkhulu ngoba umuntu ophambi koMonyane kangabekho. uMonyane pha bekunyenza uba azimele ngoba uLilepo ebeyindoda nje yelali ezimele naye engazazi ukuthi ukuphi. uNyuku ubheke kucala se-left. Eden McCarthy pha icala lakhe naye umfana omdala uyazama but akanakwazi ukwenza runs, akakwazi uatheka ngoba yi-center back. Kheka kwazi kwenza za runs ziqala kwenziwa yi-left back umfana omdala. Pulemoti kangayinikeza kwanti iKaizer Chiefs ube out nje igame zisuka umfana omdala usibelebele ebezihambela kwela cala ekhona uPulemoti ngoPulemoti kusupport bayenzileyo kukuleqa usibelebele angakwazi ukuya phambili. Anyanzele into kubana makamakhe uPulemoti, kodwa uPulemoti akakwazanga uperforma ngendlela aqhele uperforma ngayo umfana omdala. Sibheka kuFlavio Silva akayinikezanga kwanto namhlanje iKaizer Chiefs njenge-striker iKaizer Chiefs ethembele kuso. Wakho-bhola zipaselwayo vele akho muntu ubeka into yokuba mapasi. Playmaker eKaizer Chiefs ayikho. Number 10 eKaizer Chiefs kangakwazi udlala ezapasi, kumele uzinikeza uFlavio Silva. I-central midfielders eKaizer Chiefs kangezikwazi ucontrol umdlalo. Ininzi into enzekileyo pha baphulaphula ekangibe yiyo. Ngeke ndothuke kusasa xa kunothiwa aba baqeqeshi beKaizer Chiefs abasekho. Ngeke ndothuke. Ningake ningene ke nani ke baphulaphula ke nitsho into kubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.